Dathlu gyda Sally Mali, gan Ivana Saville, lluniau gan Simon Bradbury. Cedwyr pob hawlfraint, all rights reserved. Diolch i Gomer am ei cydweithrediad. Thank you to Gomer for their cooperation. Diwrnod y cariadon. Helo! Cwawc! Dyma ni, diwrnod arall o hwyl a sbri. Mae'n ddiwrnod Santes Dwynwen ac mae Sally Mali'n brysur yn paratoi sypreis i Jack y Jwc a Ginny. Dwynwen yw Santes y cariadon, Jack Do. Crawc! Dyma sypreis Jack y Jwc i Ginny, rhosynau coch. A dyma sypreis Ginny i Jack y Jwc, cerdyn Santes Dwynwen. Dyma sut wnaeth Ginny y cerdyn. Cerdyn, paent poster trwchus coch. Gwasgu, gwasgu a dyna galon, cerdyn Dwynwen i mi ei hanfon. A dyma beth mae Sally Mali wedi ei wneud gyda'r holl fefus yna. Ysgytlaeth mefus. Mae angen 150 gram o fefus, 2 banana wedi plicio, 300 ml o laeth, 170 gram o iogwrt, 2 lwy fwrdd o hufen iâ fanila a 2 lwy fwrdd o fel. Rhoi popeth mewn cymysgydd nes bod yr hylif yn llyfn. Wel, am ddiwrnod Santes Dwynwen braf. Ond, tybed beth ddaw nesaf?